Gamɛi anɔ nɛ, Gamɛi anɔ nɛ, Omashi Radio, onyɛŋ wɔ. Gamɛi anɔ nɛ, Gamɛi anɔ nɛ, Omashi Radio. Gamɛi anɔ nɛ, Gamɛi anɔ nɛ, Omashi Radio. Nakai ni be eshɛ ni wɔkɛ adafitswaa woji ahiɛ yitsei lɛ ni yɔɔ mli lɛ, oti lɛ abaha nyɛ. Nyɛmi yoo Dede Ahene Magita One nɛ. Miheɔ miyeɔ akɛ shi ofee klalo ni okɛ wɔ baaye biɛ yɛ Omashi Radio online. No ji akɛ kɛji otee Twitter, no ji hei srɔtoi, Facebook fɛɛ, obaana wɔ yɛ jɛmɛ ni wɔ stream live. No hewɔ hu kɛ wɔye be lɛ, shi adafitswaa woji lɛ babaoo ji nɔ ni ŋmɛnɛ wɔhiɛ yɛ biɛ nɛɛ, ni kɛ wɔkɛbaaje shishi, wɔhiɛ Daily Graphic yɛ biɛ nɛɛ, wɔhiɛ Ghanaian Times, Daily Guide, The Finder yɛ biɛ nɛɛ, The New Crusading Guide, kɛ agbɛnɛ The Daily Statesman, The Daily Dispatch, kɛ agbɛnɛ Business and Financial Times. No ji nɔ ni wɔhiɛ yɛ biɛ ni ŋmɛnɛ wɔbaakwɛ yitsei oti lɛ ni yɔɔ mli ni Ghanabii ale nɔ ni yaa nɔ. Ejaakɛ Ga-Dangme fɔmɔbii lɛ, biɛ nɛɛ nɔ ji he ni nyɛbaanyɛ nyɛkɛ wɔ ashara yɛ, koni nɔ fɛɛ nɔ afee jogbaŋŋ. Wɔkɛ Daily Graphic lɛ baaje shishi, bɛ Daily Graphic lɛ kɛɛ mɛni? Konadu, Nana Konadu still in presidential race. General Secretary, kɛ otee page 16 nɛɛ, obaana yɛ jɛmɛ ni okane mli fitsofitso. Enɛ yitsei aheloo lɛ nɛ, no hewɔ hu kɛ okane yitsei aheloo lɛ, bɛ esa ni onyɛ obote wolobaa fai srɔtoi lɛ he ni eyɔɔ ni okane mli fitsofitso. No hewɔ bɔ ni eya ale nɛ, bɛ front page lɛ ji no. Nana Konadu still in presidential race, General Secretary, page 16 nɔ obaana yɛ jɛmɛ. Ekɛɛ discussions on handling voters' data underway. Discussions on handling voters' data underway. Page 20 ji he ni obaana nɛkɛ yitso krɛdɛɛ nɛɛ yɛ. Ni tsɔɔ akɛ shi akwɛ gbɛ nɔ ni atsɔɔ ni wɔgbɛi ŋmalamɔ kɛ ekokomɛi kɛ ekokomɛi, no ji akɛ asusu he, nɛkɛ nɔ nɛɛ asusu he amrɔ nɛɛ nɔ ni wɔwieɔ nɛɛ. Who wins Northern Region? Who wins Northern Region? NPP, NDC hold nine seats each. Kɛji otee kooyi kpokpaa nɔ, bɛ NDC kɛ NPP maŋsɛɛ ataomɔ kui enyɔ nɛɛ, amɛhiɛ sɛi ni ji mlawoo kpeebii nɛɛhu nɛɛhu yɛ jɛmɛ. Hewɔ hu namɔ krɛdɛɛ ji mɔ ni baaye kunim yɛ kooyi kpokpaa nɔ? Sanebimɔ ji no. December 7th polls, go out and vote, NCCE rallies electorate. Bɛ mitsɔɔ akɛ shi NCCE ni ji nitsumɔ kuu ni kwɛɔ maŋbii atsɔsemɔ kɛ amɛnibii ni amɛbaafee lɛ jogbaŋŋ yɛ mla naa, eha ale akɛ kɛ eshɛ be ni abaafɔ oshiki lɛ, no ji afua be nyɔɔŋ, wɔbɔ mɔdɛŋ koni mɔ fɛɛ mɔ kɛŋ aya ni eyafɔ oshiki. No ji kaaha ni mɔ ko yafɔ oshiki lɛ ni ehala omaŋ hiɛnyiɛlɔ kɛ omlawoo kpeenyo eha bo. No hewɔ hu wɔnyɛ kɛ wɔmami Awula Josephine Nkrumah, lɛ ji onukpa ni kwɛɔ nitsumɔ kuu ni ji NCCE lɛ nɔ, ni eha ale akɛ shi wɔya ni wɔyafɔ oshiki ni wɔfɔ lɛ jogbaŋŋ. Kɛ wɔbaakwɛ Daily Graphic lɛ sɛɛ, ekɛɛ mɛni? Plant Variety Protection Bill will disadvantage local farmers. Ni tsɔɔ akɛ shi bɛ mla krɛdɛɛ kɛha okwaayeli gbɛjianɔtoo yɛ tsei agbɛfaŋ ni dumɔ kɛ ekokomɛi lɛ, onukpai ni ji CSOs, no ji akɛ amɛkpa maŋ hiɛnyiɛlɔ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo fai koni ekaŋɔ nɛkɛ nɔ nɛɛ nɔ. Amɛtsɔɔ mli akɛ akɛtee mlawoo kpee he ni mlawoo kpee he lɛ ema nɔ aduatsɔ moŋ nɛ. Shi amɛmiikpa maŋ hiɛnyiɛlɔ fai ni ji CSOs kui srɔtoi ejwɛ ji mɛi ni amɛdamɔ amɛnane nɛɛ kɛmiikpa fai akɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ kɛji maŋ hiɛnyiɛlɔ kɛ nine wo shishi ni ebafee mla pɛ, no ji akɛ shi ebaagba okwaafoi, Ghana maŋ okwaafoi anaa. Enɛ hewɔ hu amɛmiiba maŋ hiɛnyiɛlɔ koni ekɛ nine akawo shishi kwraa. Ghanaian Times, Ghanaian Times lɛ kɛɛ mɛni? Intense campaigning, intense campaigning. Enɛ ona akɛ ŋoŋotswaa nifeemɔ ni mli wa diɛŋtsɛ eya nɔ as presidential candidates canvass for votes. No ji akɛ mla mɛi ni damɔ shi ni afɔ amɛnɔ oshiki lɛ, amɛmiitswa amɛhe ŋoŋo, ni enɛ emli ewa jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, amɛdamɔ amɛnane nɔ. Kɛ otee page 12, wolo baafa ni ji 12 yɛ Daily Times, Ghanaian Times lɛ mli lɛ, no ji akɛ shi obaakane mli fitsofitso yɛ jɛmɛ. CAF boss handed 5-year ban. Enɛ front page lɛ yɛ Ghanaian Times lɛ mli, wolo baafa ni ji 22, 22, page 22 lɛ, no ji akɛ CAF onukpa ni ji Ahmad Ahmed, no ji akɛ shi akɛ nine ŋmɛ nɔ, akɛ nine ŋmɛ nɔ, aban lɛ 5 years, aban lɛ 5 years, ni ekɛ nitsumɔ akpasa shi dã. Hei babaoo yɛ ni enyɛ eya ni eyakwɛ impression loo ekɛ ebaawo mli kwraa. Enɛ jɛ juu kɛ fɔŋ nyɔɔŋ shinihamɔ nibii komɛi ni ayɔse yɛ enitsumɔ mli. Five disqualified presidential aspirants case. CID requests exhibits from EC. Page 3, obaana yɛ Ghanaian Times lɛ mli, no ji kui srɔtoi ni amɛdamɔ shi ni afɔ amɛnɔ oshiki. Amɛsane krɛdɛɛ, mɛi ni damɔ shi nɛɛ, amɛsane ni akɛtee kojomɔhe lɛ, no ji CID efã koni oshikifɔɔ nitsumɔhe ni ji EC lɛ, nibii ni tsɔɔ akɛ shi esa ni akɛ amɛ woɔ mli lɛ, ekɛ woji nɛɛ aba koni abote mli jogbaŋŋ. Adan Traditional Council approves Songor Lagoon. Kɛha gbɛjianɔtoo ni akɛbaatsu ŋoo he nii yɛ Songor maŋ mli lɛ, no ji akɛ Adan maŋtsɛmɛi akuu lɛ kɛ amɛnine ewo gbeŋkpamɔ wolo shishi, bɔ ni afee ni akɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ awo efeemɔ mli ni eye ebua kɛha nitsumɔ nɔyaa kɛ shweremɔ. Ghana records 5,033 fire outbreaks in 10 months, 8% rise over last year's figure. Kɛji wɔŋkwɛ Ghanaian Times lɛ sɛɛ back page lɛ, ekɛɛ Ghana yɛ maŋ fɛɛ mli lɛ, la ni eje yɛ maŋ nɛɛ mli nyɔji 10, kɛyashi Antɔŋ 2, October kɛjɛ Arabata 2 kɛbashi Antɔŋ 2, tsɔɔ akɛ shi bɛ yikulɛ efee 5,333, 5,333 ji nɔ ni eba yɛ Ghana maŋ mli la ni eje. Ni aha ale akɛ shi nyɛsɛɛ afi lɛ eyɛ shikpɔŋ, ni tsɔɔ akɛ enɛ ehuru 800,000. Enɛ tee ŋwɛi 800,000 fe nyɛsɛɛ afi lɛ, ni tsɔɔ akɛ afi nɛɛ la ni eje yɛ maŋ fɛɛ mli lɛ enaa wa. Enaa wa, esa akɛ wɔ fɛɛ wɔkwɛ wɔhe nɔ jogbaŋŋ. Ni wɔyɔɔ nɛɛ, eshɛ Bronya, ni kɛ eshɛ Bronya, kɔɔyɔɔ mli gbiɔ. Hewɔ wɔ fɛɛ wɔkɛ enɛ awo wɔmama naa, ni wɔfi lɛ kpɔ, bɔ ni afee ni kɛ wɔshi shia, bɔ ni esa akɛ wɔkɛ wɔsrawaiwalɛ kanei afɔ shi aha, loo wɔkudɔ lɛ aha. Wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔfee lɛ jogbaŋŋ ni ekɛ nɔyaa aba. PWDs deplore lack of access to public buildings. Kɛji wɔtee back page yɛ Ghanaian Times lɛ mli lɛ, no ji akɛ kpajelɔi akuu lɛ, amɛfã amɛgbiaŋ akɛ kɛji otee maŋ nitsumɔi babaoo amli lɛ, ni ji public buildings amli lɛ, he ni amɛbaatsɔ kɛbaabote offices kɛ nii lɛ, no ji akɛ eko nakai bɛ jɛmɛ, eko nakai bɛ jɛmɛ, ekomɛi ta shwiri nɔ kɛ nii, ni amɛnyiɛmɔ hewɔ hu esa akɛ amɛna he srɔto ko amɛnyɛ ni amɛkɔ aŋtswele. Enɛ hewɔ hu amɛmiibi koni akwɛ aha amɛ ni amɛna he ko ni kɛ amɛya, enyɛ efee faŋŋ kɛ jogbaŋŋ eha amɛ. Wɔkɛ Daily Guide baatsa nɔ, ni Daily Guide lɛ kɛɛ mɛni? NDC questions police election measures. NDC questions police election measures. Ni tsɔɔ akɛ gbɛjianɔtoo ni akɛbaatsu maŋ he bulɔi agbɛjianɔtoo yɛ oshikifɔɔ gbɛfaŋ lɛ, NDC maŋsaji ataomɔ kuu lɛ ebi saji babaoo yɛ he, ebi saji babaoo yɛ he. Senior high school students mob Nana, page 3, obaakane nɛkɛ oti nɛɛ yɛ jɛmɛ. Ni tsɔɔ akɛ shi Free Senior High School nikaselɔi lɛ, be mli ni maŋ hiɛnyiɛlɔ fã gbɛ fee shisharamɔ kɛtee amɛŋɔɔ, no ji akɛ amɛhiɛ esɔ jogbaŋŋ yɛ miishɛɛ ni amɛna yɛ amɛnikasemɔ kɛ nitsɔɔmɔ mli. Enɛ hewɔ nikaselɔi lɛ, no ji miishɛɛ sɔŋŋ ji nɔ ni amɛkɛkpee maŋ hiɛnyiɛlɔ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Konadu's NDP slams NDC. Leave Rawlings alone. NDP maŋsɛɛ Ataa Mɔku ni wɔnyɛ Nana Konadu nyiɛ hiɛ no ji akɛ amɛwie nyanyanya kɛshi NDC maŋsɛɛ Ataa Mɔku akɛ, nyɛŋmaa miwu he, nyɛŋmaa miwu he, nyɛshia miwu, nyɛshia miwu, nyɛkpɛɛ sane wiemɔ. Bɔ ni Daily Guide lɛ kɛfɔ jara eha nɛ. Kɛ wɔbaatsa nɔ akɛ, with Akufo-Addo, you don't have to be rich to go to school. Freddie Blay ji mɔ ni wieɔ nɛɛ, ekɛɛ mɛni, wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ Nana Akufo-Addo lɛ, ekɛɛ esaaa akɛ obaatsɔ niiatsɛ dã dani onyɛ oya school, aloo oyakase nii. Hewɔ kɛ ohiafo ji bo lɛ, no ji akɛ gbɛ ka ni obaanyɛ obote school tsu lɛ mli ni oyakase nii tswaa. VIPP commissions Nurses College in Kpandai. Enɛ yɛ page 6 yɛ Daily Guide lɛ mli akɛ maŋ hiɛnyiɛlɔ sɛɛmɔ eyajie nikasemɔ he wulu kɛha nɛɛsefoi anikasemɔ he wulu ni ji college lɛ yɛ Kpandai, ayakpa nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ he mama bɔ ni afee ni anyɛ abɔi nikasemɔ yɛ mli ni ekɛ nɔyaa kɛ shweremɔ aba. Wɔkɛ The Finder baatsa nɔ. The Finder kɛɛ mɛni, ekɛɛ, enɛ shika gbɛfaŋ ni kɛ okwɛ shika lɛ kɛ bɔ ni eshikamɔ yɔɔ lɛ ha, onaa akɛ saŋŋ etee mli. Enɛ kɛɛ mɛni, front page kɛha The Finder, ekɛɛ 1.4 billion Ghana cedis bailout package for 92,460 customers. No ji akɛ mɛi ayikulɛ ni shɛɔ 92,460. No ji akɛ shika ni akɛha amɛ loo akpa aha amɛ shɛɔ Ghana cedi lɛ billion 1 kɛ sɛɛ fɛɛ 4 ji nɔ ni amɛnine eshɛ nɔ. Etsa nɔ ni ekɛɛ 2,220 clients paid 257 million Ghana cedis. Enɛ yɛ page 2 yɛ The Finder mli, kɛ obote mli lɛ obaana bɔ ni wiemɔ shikamɔ yɔɔ lɛ ha ni tsɔɔ akɛ shi mɛi ayikulɛ ni ji jarayelɔi ni shɛɔ 220,000, amɛ hu amɛnine eshɛ shika ni shɛɔ Ghana cedi lɛ million 257 nɔ. Kɛkɛ etsa nɔ ni ekɛɛ another 1,934 being paid 510 million Ghana cedis. No sɛɛ hu lɛ, ekokomɛi hu ji shika ni shɛɔ Ghana cedi lɛ million 510, akɛha mɛi ayikulɛ ni shɛɔ 1,934. Ni tsɔɔ akɛ The Finder shika gbɛfaŋ ni akɛha mɛi ni amɛshika eyaje shikatoohe srɔtoi lɛ, bɔ ni eha ale nɛ. EC denies disenfranchising security personnel on special voting list. Kɛ otee page 4, eyɛ jɛmɛ ni obaakane yɛ The Finder mli. EC oshikifɔɔ nitsumɔi lɛ eŋɔɔ gbɛjianɔtoo ni kɔɔ hebuulɔi and special voting ni ji amɛ oshikifɔɔ srɔto ni amɛbaafɔ dani amɛyabu maŋbii diɛŋtsɛ nɔ ahe gbi ni abaafɔ oshiki wulu lɛ diɛŋtsɛ. Nɛkɛ nɔ nɛɛ ekɛɛ nɔ ko nakai bɛ mli bɔ ni awieɔ. Excellent WASSCE results shamed free SHS critics. Naysayers Akufo-Addo, bɔ ni maŋ hiɛnyiɛlɔ efɛɛ gbiaŋ eha ale nɛ akɛ, bɔ ni nikaselɔi ni yaŋma kaa, no ji akɛ Free Senior High School nikaselɔi lɛ, nibii ni awieɔ yɛ he kɛ nii lɛ, no ji akɛ maŋbii ahiɛ egbo, maŋbii ahiɛ egbo. Kɛ otee page 9 yɛ The Finder mli lɛ, obaakane oti krɛdɛɛ nɛɛ. Policy rate drops 11%, lending rates down 6.6% between 2017 and 2020. BOG report. No ji akɛ gbɛjianɔtoo ni yɛ shika nyɔmɔwoo mli kɛ ekokomɛi lɛ, hekpa kɛ nii ni yɔɔ mli akɛ enɔ egbɔ ɔha mli jaa 11. Ni kɛ eba nɔ ni akɛfaa maŋbii lɛ hu lɛ, no hu hekpa kɛ nii lɛ enɔ egbɔ ɔha mli jaa 6 kɛ sɛɛ fɛɛ 6. Enɛ je shishi kɛjɛ afi 2017 kɛbashi afi 2020 ni wɔyɔɔ mli nɛɛ. Doctor Bawumia commissions Tolon District Hospital, page 8. Aha ale akɛ maŋ hiɛnyiɛlɔ sɛɛmɔ eyakpa Tolon District helatsamɔhe lɛ, eyakpa he mama bɔ ni afee ni aje shishi ni abɔi nitsumɔ yɛ mli, ni akɛkwɛ maŋbii agbɛmɔtso hewalɛ namɔ. Wɔkɛ The New Crusading Guide baatsa nɔ, ekɛɛ build domestic production capacity to enjoy AfCFTA. Page 10 yɛ The New Crusading Guide lɛ mli, ekɛɛ wɔkwɛ ni atswa nitsumɔ gbɛjianɔtoo kpakpa ama shi, ni enyɛ ekɛ hewalɛ woo awo gbɛjianɔtoo ni akɛbaatsu nii ni ji AfCFTA mli, ni miishɛɛ anyɛ aba mli, ni gbɔjɔmɔ aba mli kɛha mɛi fɛɛ ni kɛ amɛhe baadamɔ nɛkɛ nifeemɔ krɛdɛɛ nɛɛ. NDP jabs Mahama NDC over Rawlings death. Shikome ekoŋŋ lɛ, The New Crusading Guide lɛ hu ewie akɛ NDP maŋsaji ataomɔ kuu lɛ nɔ ji akɛ amɛje gbɛ amɛshɛrɛ NDC ni Mahama, Owula Mahama nyiɛ amɛhiɛ, ashɛrɛ amɛkada aha amɛ. Enɛ jɛ amɛtsɛ ataa ni etsɔ esɛɛ kɛ wɔ fɛɛ wɔ tsutsu maŋ hiɛnyiɛlɔ Jerry John Rawlings gbele lɛ hewɔ. EC rubbish allegations on special voting. No ji bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie yɛ biɛ nɛɛ, tsɔɔ akɛ shi oshikifɔɔ nitsumɔ he lɛ ewie eshi saji srɔtoi ni awieɔ kɛkɔɔ special voting nɛɛ he lɛ, ewie eshi nɛkɛ nɔ nɛɛ kɛtsɔɔ nibii komɛi anaa. Trouble looms at Ofuman, Ofuman. Trouble looms at Ofuman ahead of chief's installation. Aha ale akɛ shi bɛ maŋtsɛ ko ni ato yɛ jɛmɛ yɛ Ofuman lɛ, no ji akɛ shi naagba ko ewo ehe nɔ, naagba ko ewo ehe nɔ yɛ jɛmɛ. NLA fires critics over attacks on CEO, page 3 and 10. Kɛ otee The New Crusading Guide lɛ, wolo baafã ni ji 3 kɛ nɔ ni ji 10, no ji akɛ NLA lɛ ewie kɛshi wiemɔi babaoo ni awieɔ kɛshiɔ yɛ amɛ onukpa ni ji CEO. Songor South project comes alive as Parliament ratifies LESP agreement. Songor South project comes alive as Parliament ratifies lease agreement. Songor ŋoo nitsumɔ krɛdɛɛ ni yɔɔ Adan nɛɛ, bɔ ni aha hegbɛ ni maŋtsɛmɛi egbele gbɛ kɛ amɛnaa ewo wolo shia amrɔ nɛɛ, nibii komɛi ni yɔɔ mli ni esa ni akwɛ ni atsake hiɛ ni afee lɛ jogbaŋŋ kɛha gbeŋkpamɔ ni akɛ naa wolo shia fɛɛ akɛ afee pɛpɛɛpɛ. Hewɔ enɛ abaaje nitsumɔ shishi. Etsɛŋ tsɔ ni maŋbii ni yɔɔ jɛmɛ baana nitsumɔ amɛtsu. The Chronicle. The Chronicle kɛɛ mɛni? Immigration official threatens the Chronicle editor with death. Sane wulu. Sane wulu diɛŋtsɛ. No ji akɛ immigration nitsulɔ krɛdɛɛ ko ekɛ gbeyei woo eha The Chronicle onukpa editor kɛha egbele. Ntsɔɔ akɛ shi ekɛɛ lɛ akɛ ebaagbele lɛ, aloo gbele baajɛ mli kɛba. Hewɔ enɛ eji shihilɛmɔ nɔ ni onukpai kɛ maŋ hebulɔi awo amɛhe nɔ. Mɛni ji sane tuuntu ni no hewɔ esa akɛ obaakɔ mɔ ko wala yɛ edɛŋ? Asobobɔ lɛ, dabida. Nyɛhaa wɔjiea gbele yɛ wɔsateŋ. Be ni amɛbɔ ni gbele ewo ehe nɔ, ni wɔŋgbe mɛi kɛ nii lɛ, ebɛ fɛo. Ni wɔwieɔ nɛɛ, wɔna wɔnu akɛ shi kɛ otee wɔ Ga Mashi nii amli lɛ, no ji akɛ shi agbe mɔ ko yɛ jɛmɛ, agbe owula ko yɛ jɛmɛ. Ale nɔ hewɔ ni agbe lɛ, akaatsu lɛ kakla yɛ jɛmɛ. Wɔkpa enɛɛmɛi fɛɛ feemɔ, ekɛ nɔyaa kɛ shweremɔ ko kwraa baŋ wɔ. Nɔ ni otaoɔ yɛ mɔ dɛŋ ni no ha ni ogbeɔ lɛ, aso onine baashɛ nɔ? Dabi. Kɛ nitsumɔ kwraa ni okɛ lɛ miitsu, ni okɛɛ shi bo, magbe bo, magbe, kɛ ogbe lɛ, eshika ni akɛhaa lɛ, akɛhaŋ bo. E-position ni ehiɛ, akɛhaŋ bo. Jeee ekolɛ oyatsɔ tsofa nɔ. Ni wɔjie enɛɛmɛi fɛɛ yɛ wɔsateŋ, ni wɔha ni suɔmɔ ahi wɔmli, wɔha ni suɔmɔ afa. Ejaakɛ bianɛ suɔmɔ bɛ wɔmli dɔŋŋ, hewɔ wɔmiikpata adesa hiɛ kɛkɛ. Be fɛɛ be nɔ ni baaba wɔmli lɛ, kɛ wɔgbe nɛɛ, kɛ wɔkɛɛ abonsam ni fee. Abonsam hu etee he ko. The Chronicle lɛ hiɛ nɔ front page lɛ kɛɛ NDC are only shedding crocodile tears over Rawlings' death. NDP, no ji akɛ NDP maŋsaji ataomɔ kuu lɛ wie shi NDC maŋsaji ataomɔ kuu akɛ yaafo ni amɛfoɔ yɛ wɔtsɛ tsutsu maŋ hiɛnyiɛlɔ ni etsɔ esɛɛ Rawlings he lɛ, ekɛɛ fɛɛ efolo. Yaafo nyɛfo, sɛɛnamɔ ko kwraa bɛ mli. NEIP CEO awarded doctorate degree, no ji onukpa ekome ena jwɛrɛmɔ nikeenii yɛ doctor feemɔ mli, akɛ aha lɛ gbɛi doctor yɛ doctorate degree, ena nɛkɛ jwɛrɛmɔ nikeenii nɛɛ. Adiwofia eye, Adiwofia eye, Akuapem chiefs hail son. No ji akɛ maŋtsɛmɛi ni yɔɔ Akuapem niiaŋ lɛ efa amɛgbee akɛ, kɛ nii yɛ shia ehi, kɛ nii yɛ shia ehi, amɛjie amɛbinuu yi. Otumfuo Djan Kwesi the second ni eji Aburi loo Abude maŋtsɛ ji mɔ ni efa egbee nɛɛ akɛ kɛ nii yɛ shia ehi, Adiwofia oye. Enɛ ekɔ maŋ hiɛnyiɛlɔ, tsutsu maŋ, ekɔ maŋ hiɛnyiɛlɔ he ni ji President Akufo-Addo he. Wɔhiɛ The Daily Statesman lɛ hu ekɛɛ mɛni, more jobs expected at Adan from Songor Salt Project. No tsɔɔ akɛ shi bɛ nitsumɔ babaoo ji nɔ ni baajɛ mli kɛba yɛ Songor Adan ŋoo nitsumɔ krɛdɛɛ ni abaaje shishi nɛɛ. Nitsumɔ babaoo baajɛ mli, ni gbɛkpamɔ ji akɛ shi abaana lɛ babaoo hu ni enyɛ eye ebua maŋbii ni yɔɔ jɛmɛ. Climate change fight, low temperature thermal decomposition system unveiled. Decomposition system unveiled. Yɛ enɛ feemɔ mli lɛ, gbɛjianɔtoo ni kɔɔ kɔɔyɔɔ tsakemɔ he lɛ, no ji akɛ esa akɛ anyɛ akwɛ ni atsu he nii jogbaŋŋ, no ji climate change fight. Ni anyɛ atsu he nii jogbaŋŋ, ekɛ naagba miiba. Kɛ okwɛ wɔdɔlɛ shikamɔ eba shi, eba shi, eba shi. Enɛ yɛ The Daily Statesman nɛɛ mli, kɛ otee page 4, wolo baafã ni ji 4, obaana yɛ jɛmɛ ni okane. 2020 WAEC result, shame-free senior high school critics. Akufo-Addo says NPP has got the plan for Ghana's development. Maŋ hiɛnyiɛlɔ efa egbee akɛ NPP maŋsaji ataomɔ kuu lɛ hiɛ gbɛjianɔtoo kpakpa kɛha Ghana maŋ nɔyaa kɛ shweremɔ. Enɛ hewɔ lɛ, bɛ 2020 WAEC result, gbekɛbii ni ji nikaselɔi akaa ni amɛyaŋma, wiemɔi ni awie kɛshi babaoo lɛ, no ji akɛ nyɛ oo, awa nyɛyi. Awa nyɛyi, awa nyɛyi, awa nyɛyi. Leave my late husband alone. Namɔ ni wieɔ enɛ? Enɛ akɛ grieving Mrs Rawlings descends on Mahama, NDC. Wɔnyɛ oo, Konadu ji mɔ ni ewie nyanyanya akɛ nyɛŋmaa miwu he, nyɛŋmaa miwu he, nyɛhaa ehe ajɔa lɛ, nyɛŋmaa miwu he. Ewie eshi NDC maŋsaji ataomɔ kuu lɛ ni Owula John Mahama nyiɛ amɛhiɛ. The Daily Statesman sɛɛ nɔ hu ni ekɛba nɛ. The Daily Dispatch kɛɛ mɛni? EC on special voting. Bɛ kɛ otee page 11 yɛ The Daily Dispatch lɛ mli lɛ, obaana yɛ jɛmɛ ni okane mli fitsofitso. EC ewo ehe nɔ ewie yɛ special voting ni baaba nɔ he. Why Bawumia placed fourth in 2024 flag bearer survey. Enɛ ona akɛ shi kɛ ona Daily Dispatch lɛ eko, obaana yɛ hiɛ gbanyaa diɛŋtsɛ. Owula Alan Kyerematen ba gbɛhe ni ji klɛŋklɛŋ, Owula Joe Ghartey ba gbɛhe ni ji enyɔ, ni Owula Kennedy Agyapong ba gbɛhe ni ji etɛ, ni Owula Doctor Bawumia ba gbɛhe ni ji ejwɛ. Enɛ ji gbɛjianɔtoo ko ni akɛfɔ shi kɛbote nibii komɛi amli, sajibimɔi kɛ ekokomɛi ni kɔɔ mɛi nɛɛ fɛɛ ahe ni ato naa. Maŋ hiɛnyiɛlɔ sɛɛmɔ, Owula Bawumia, Doctor Bawumia, ji mɔ ni ba gbɛhe ni ji ejwɛ. Ni abi nɔ hewɔ ni lɛ ji mɔ ni eba gbɛhe ni ji ejwɛ. Wɔnaagbee nɔ ni ji adafitswaa wolo ni ka wɔhiɛ naagbee nɔ kɛ Business and Financial Times. No ni lɛ hu efa egbee kɛbi nibii srɔtoi ni kɛɔ akɛ government buys bond market investors with static policy rate. Fiscal rule to be suspended for 3 years. Kɛ otee page 3 lɛ, enɛ nitsumɔ he wolo krɛdɛɛ nɛ ni etsɔɔ akɛ jarayeli ni tsɔɔ mɛi ni kɛ amɛshika toɔ nitsumɔi ashishi lɛ, gbɛjianɔtoo ni eha amɛ nyɔmɔwoo komɛi eka shi aloo ema he kome ni etsiii ehe lɛ, nɛkɛ nɔ nɛɛ abote mli ni akɛ ekomɛi baakpasa shi afii etɛ bɔ ni afee koni anyɛ abote mli jogbaŋŋ. Encroachers, eroachers, ekɛɛ agbɛnɛ akɛɛ mɛni, put 150 fish landing sites in danger, 1.5 million livelihoods to be affected. Aha ale akɛ shi mɛi ni kwɔlɔɔ ŋshɔnaa shikpɔji lɛ ekomɛi kɛ agbɛnɛ bɔ ni ŋshɔkei lɛ hu fiteɔ ŋshɔ lɛ ekomɛi anaa, ebaaha naagba aba wɔhei ni lɛji bakpelekeɔ shi yɛ. Ni nɛkɛ nɔ nɛɛ baaha mɛi ni shɛɔ 100, ni ji wolɛi ni shɛɔ 150 baana naagba, ni ebaagba mɛi ayikulɛ ni shika ni baafee million 1 kɛ sɛɛ fɛi 5 hiɛ fɛɛ baakpata, tsɔɔ akɛ shi anaŋ nakai shika. FDA's PLS initiative creates employment for 56 SMEs. Gbɛjianɔtoo ni maŋ nitsumɔi ni kwɛɔ niyenii kɛ tsofa gbohii asaji anɔ ekɛfɔ jara ni ekɛmiitsu nii ni nɛkɛ nɔ nɛɛ eye ebua jogbaŋŋ ni ji Progressive Licensing Scheme lɛ, no ji akɛ eha mɛi ayikulɛ ni shɛɔ 56 amɛ diɛŋtsɛ amɛto amɛnitsumɔ shishi, ni mɛi nɛɛ miiya amɛhiɛ yɛ amɛjarayeli mli. Insurance recapitalization strengthens industry's capacity. Patience Akyianu presents opportunity for industry partnerships. Wɔnyɛmi yoo Patience Akyianu, no ji akɛ yɛ insurance gbɛjianɔtoo nibii anaa eha ale akɛ abote nibii amli ni nibii ni eje kpo yɛ mli lɛ, nɛkɛ nɔ nɛɛ baaye ebua amɛnitsumɔ. No hewɔ hu mɛi fɛɛ ni kɛ amɛ tsa yaa kɛmiitsu nii lɛ ji hegbɛ namɔ akɛ shi amɛkɛbaawo efeemɔ mli koni nitsumɔ aya hiɛ jogbaŋŋ. Bɛ biɛ nɛɛ ji he ni gbɛ baaŋmɛ wɔ ni wɔkɛ wɔŋmɛnɛ adafitswaa woji lɛ oti ni ji yitsei lɛ abaha nyɛ yɛ. Nyɛmi yoo Dede Ahene Maggie Tawa nɛ. Miheɔ miyeɔ akɛ shi bianɛ nyɛkɛ wɔ yeɔ biɛ biɛ, nɔ fɛɛ nɔ baafee jogbaŋŋ. Kaimɔ akɛ shi okɛ wɔ baaye jara ni otswa wɔ yɛ 0201 717 539 aloo 0542 463 955 ni ekɛ nɔyaa kɛ shweremɔ baaba. Wɔkɛɛ mɛni, Omashi Radio, jɔɔ yaa lɔgɔ. Gamɛi anɔ nɛ, Omashi Radio.